¿Cómo estamos, mi gente linda? Dios me los bendiga. Un ratito mecánica. How you doing, my people? Little bit mecánica. God bless you. In this case, we have this Ford Focus 2012. En este caso tenemos este Ford Focus del 2012. El caso que nos atañe hoy es que el carro está quedándose sin batería, tiene un problema de carga. Ya se reemplazó 2 baterías y sigue el problema. Salió la luz de la batería en el tablero, como que si el alternador no estaría cargándolo, pero a veces andaba y a veces salía, a veces andaba, a veces salía la luz y así pasaba, hasta que ahora se descargó y no quiere prender el carro. Lo que me imagino es que la batería está descargada. Los bones hay que apretarlos bien, ya que se le sacó ahí eso. Entonces vamos a ponerlo porque tenemos que prender, a duplicar la falla y a ver qué está pasando por acá. ¿Cuál es el problema? Se ve un caso muy difícil porque yo no creo que vaya por el alternador. Puede que sea un problema diferente. Vamos a ver qué pasa. So this case we have the problem with charging. So the customer says he already replaced 2 batteries in here, but they keep dying. And the car was driving good, but suddenly the battery light appeared in the dash. And all the day disappeared, so it was like that, but now it's not turning on. But I need to duplicate the problem and see what happened. So I need to put those bolts in there because they remove it. It is loose, so I need to check it. What's going on here? Vamos a chequear, ponerle bien todo eso para que no esté haciendo falso contacto, y vamos a apretarle en lo más que podamos. Ahí podemos ver que está el sensor inteligente. Vamos a ver si esto tiene corrosión o no. ¿Qué está pasando por ahí? Porque yo veo corrosionado. Así easy rust, not looking good, but I will charge it and I will try to turn it on and see what happens. Voy a tratar de cargarle batería y a tratar de prenderle para duplicar la falla y a ver si el alternador está cargando. Alright, let's go, guys. Vamos a ver. Ok, vamos a chequear la batería. Let's check the battery. So the battery voltage is low. El voltaje de batería está bien bajo. Vamos a poner mi mantenedor. Let's put my special tool in here and try to turn on the car. Vamos a tratar de prender el carro. Alright, let's go. Vamos. Ok, tenemos mi máquina ahí. Alright, I put my thing in there. So let's try to see. Vamos a ver si podemos prenderle. Let's try to turn on. Vamos a tratar de prenderle. Already, let's go. Vamos. A ver si esto prende. Let's see if we can turn it on. Vamos a tratar de bajar las ventanas. Try to put the windows down. The windows not working. What the? Oh, the rear ones are working, but the front ones not. What happened here? Anyway, vamos a tratar de prender. Let's try to turn on. There you go. Ahí prendió. It is on now. Let me shut off my machine. A tratar de parar mi máquina y continuar. As soon as I shut off my machine, the car dies. So I don't think the alternator is charging. No pienso que mi alternador, el alternador está trabajando, porque debería cargar. Vamos a dejarle prendido un rato. Let's try to turn it on and let it on for a little bit. As you see. Okay, let's do it again. Vamos a prender de nuevo, pero se ve como que el alternador no estaría trabajando. So ahorita lo que voy a hacer es poner mi escáner a ver si tenemos carga. Let's put my over the scanner and see if we have charge in there. Okay, ahí tenemos ya los parámetros de eso. Alright, we have the parameters in there. So let's try it again. Vamos a intentar de nuevo y a ver qué pasa. Si cuánto estamos generando de amperaje y todo eso. Check the
amps in there. So let's do it, guys. Vamos a hacerlo otra vez. Ahora tengo que dejar cargar la batería primero para poder hacer continuar el diagnóstico. We will charge the battery to continue with the diagnosis. Ok, ahí está. No veo la luz del alternador aquí. I don't see the alternator light in here. I will not disconnect my charger. No voy a desconectar el cargador. So vamos a ver. Y aquí podemos ver los parámetros. Ya podemos ver la falla. So we can see here the problem here. The duty cycle is 100%, not good at all. So you see generator regulator reporting electric fault. Yes, error. Lost communication with the starter generator control module. No error. So we have 0 amps in there. So yeah, we might have a problem with the generator, but I need to charge the battery to continue with the checking. Como ven, mi gente, si tenemos un problema aquí. El alternador se ve que no está cargando, está trabajando al 100% y eso no está correcto. Entonces vamos a lo que va a continuar es dejar cargando la batería para poder continuar con el diagnóstico y así poder saber qué está pasando acá. Pero si no cargo la batería no voy a poder saber nada. So alright, because if I disconnect my machine, the car will die because nothing is charging the battery. Alright guys, let me continue. Vamos a continuar y como les digo, les voy a hacer la prueba. Le voy a poner pausa y voy a salir de esto. The car might die. No, it is on now. Now it is charging, I think. Parece que ahora se puso a cargar, pero ahora vamos a ver. Vamos a chequear ahora que se quedó prendido. Ahora let's check now, because now it is working. I will show you there. Let's check voltage now. Miren el voltaje que está mandando el alternador. Y como la batería está baja, solo lo que necesito es cargar la batería para mañana continuar con el diagnóstico. I need to charge battery to continue with the diagnosis, but I need to find where the alternator is down. El alternador está abajo. So it is hard to check it from the car. Va a ser difícil chequearle por acá arriba, pero no va a quedar otra que hacer. Let me find a way to check it. Vamos a encontrar la vía para llegar ahí y chequear desde la salida cuánto voltaje tenemos. No puedo verlo de aquí. Ay, ay, ay. Es bien difícil. Ahí parece que no el cable. Sí, ahí está el cable. Lo que voy a hacer, voy a mandar un desarmador y voy a cogerlo desde ahí. Vamos a ver. Hold on, guys. Ahorita se apagó el carro ya. El alternador dejó de cargar. Se bajó el voltaje. So it is off now. Alternator dies. So to continue with this case, I need to change battery, charge battery. Para continuar este caso, como digo, necesito cargar la batería y así poder
continuar con el diagnóstico. Vamos a poner a cargar. Let's put it to charge. Ok, ya tenemos cargando acá la batería. We have we're charging the battery, but let's go down and see if we can see something or not. Vámonos abajo a ver si podemos ver algo que pueda guiarnos. So, I was checking already. Estaba chequeando ya y pueden ver que aquí hay este cable que está así colgando. Esto no puede ser así, porque si esto hace contacto, falso contacto en algo, puede generar un costo. Entonces vamos a sacar este foco. Esto no puede estar así, está colgando. You see, my people, it is hanging like this. It is like that. It's dangerous because can create a short circuit in here. So not good. So the alternator is looking like original. Until they change it. As you see, el alternador se ve original. Y vamos a ver allá donde conecta. Let's try to see. We see the connection in there. Ahí está. So here, there it is. I hope you see it, guys. Yo espero que vean. Y se ve como poco corrosionado ahí. So, no creo que sea eso, pero igual hay que limpiar bien toda esa entrada para que no esté así corrosionado, porque eso puede generar caídas de tensión. So that can create losing tension in there. So it is there. I'm checking the whole thing in here, chequeando todo, a ver si encuentro algo raro. Aquí está, parece que son los cables que van al grill que le dicen acá. Entonces está mojado, pero no se puede ver que es nada más una falla de alternador que está fallando, pero vamos a mantenerle informados. So it's looking like the alternator problem here, but I will keep it checking in there, testing, and I'm gonna make sure everything is right and the customer will not, stay in the road, without energy power in there, because now it's a cold weather, so not good for all. Vamos a tratar de dejar bien el carro para que el cliente no se quede parado y que esté seguro en la vía, porque ahorita está frío y no está bueno que el carro esté fallando así. Ahora vamos a continuar, vamos a sacar ese foco y vamos a ver qué pasa. Esperar que acabe de cargar la batería. Let's wait to the battery because it is charging now. So we continue. Vamos a continuar. Ok, mi amada gente, vamos a continuar con el diagnóstico. Alright, my people, we're gonna continue with the diagnosis. In here we have the settings for the check the generator and the settings to check here's the link communication and the battery sensor in there, and we had under the generator. So everything is looking alright. So hold on. I don't think we have a problem. You see, the computer is communicating in there, so that's good. That's good. We're gonna check it now because I already charged the battery, and we're gonna check is something wrong if the alternator is charging. So we're gonna check everything in there. I put everything as I said. I'm gonna see how much voltage desire in there. I want to see how much is the duty cycle in there. Como ven, mi gente, ya tengo armado todo por acá, ya está cargada la batería. Vemos que la comunicación está buena, porque este es de un solo cable que del vía link se está comunicando, entonces no va por ahí. Pienso que esto está correcto. Entonces al estar comunicando deberíamos tener el voltaje. Tenemos armado acá para chequear todo lo que es el voltaje del alternador de la batería, si está cargando. Entonces acá tenemos todos los settings para poder ver el ciclado ya, ciclo de trabajo y todo. Y vamos a prender, ya cargamos la batería. Ahora let's try to run and see what's going on, because I can't have it on for too much yet, because
If the alternator is not charging, so it will only the batteries. No puede tener mucho tiempo prendido, ya que si el alternador no está cargando, solo la batería va a estar prendida. Vamos a encenderlo. Ahí está. Y vamos a ver. Let's go. Fast, guys. Rápido, rápido. Entonces podemos ver que acá rápido se nos va a los 100. As you see, the duty cycle goes to the 100% and there, not good. And the generator electrical regulator reporting electrical fault. Yes, tenemos falla. Y podemos ver acá que no hemos perdido la comunicación. As you can see, guys, we have fault in there regulator, but we didn't lose the communication, link communication in there. So now let me check the voltage. Déjame chequear el voltaje ahora. Ok, vamos a chequear. Let's check it, guys. I don't know if you can see. Let me bring the phone for you. Déjame traer el teléfono por ustedes. Hey, mi gente, como pueden ver, la luz de la batería va a venir acá, y ya que el alternador no está cargando. Alright, my people, you will see the battery light in there because the alternator is not charging. So this car has a high mileage in there. Hold on. There you go. Este carro tiene alto millaje y ustedes pueden ver que este alternador nunca fue reemplazado. Pero vamos a chequear el voltaje acá. Yo les hice una salida de voltaje al voltaje deseado. No se está perdiendo la comunicación. Una luz in the communication here. So let's check the voltage. Here's the alternator in there. I will show you there's not charging. No hay carga del alternador, so el alternator is not charging in there. Let's check if we're losing the tension in there. Vamos a chequear si estamos perdiendo la tensión. 1242. Y acá tenemos 1242. Inclusive la integridad del circuito se le ve bien, no se le ve mal. 1242. Entonces la tierra podemos chequear, la tierra ya está cerca. Entonces esto va por el alternador, ya que podemos ver que es la red de comunicación link. Tiene la tierra de la carcasa, la cual no está mala. Esto ya está bien aterrado porque si no diera otras fallas. Y lo que va el voltaje hacia al estar está bien porque prende bien. No hay caída de tensión, como les dije, simplemente el alternador no está cargando. It's just the alternator, guys. So as you see, pueden ver, aquí está ya bajando el voltaje. 1241. Vamos a ver acá. 1242. Y debe estar el mismo voltaje. No hay mucha pérdida de tensión. So, podemos ver escucha un sonido ahí. Entonces podemos ver, no está perdiendo la comunicación. Vamos a ver si nos salió la luz de la batería. Let's check if the battery light appear in the dash. You see, is there. So yeah, this problem is guiding me to the alternator 100%. So as I was telling you guys, so this is a high mileage in there, and the alternator I think is original, so that is good for the customer because alternator is good, you know. Como ven, el millaje es alto. El cliente está contento porque le duró bastante. Viaje alto y es la batería original, el alternador original, so le duró bastante. Entonces, como podemos ver, inclusive acá podemos ver el voltaje deseado, y aquí nos dice aquí que el generador está fallando, sí, y aquí tenemos en el regulador reporting electrical fault, yes. Entonces ya todo está claro. No estamos perdiendo la comunicación, no va no va por pérdida de comunicación, como les dije, porque si no está dejándose de comunicar, la red de comunicación está bien ahí, la tierra está bien, ya que está aterrado al mismo motor, al chasis. La tensión de aquí a allá está buena, el negativo está ahí mismo, se lo puede limpiar, pero no va por eso. Esto es alternador, y como digo, por la antigüedad del alternador, ya dio su tiempo de trabajo y murió. Entonces ya con todas estas pruebas podemos llamar al cliente y
100% seguros que necesitamos un alternador. Posiblemente el cliente compre un usado original, ya que esto, como es Red Link, al comprar de la tienda regular puede ser que salga malo, y ustedes saben, con carro así no vale. Vamos, déjame apagar porque como está solo con la batería. Let me shut it off because it's only the battery charging this car, so not good at all. Even the smoke is in here, so not good for me. Ok, pueden ver. Entonces ya estamos terminando por acá. Acá ya se fue la red acá, pero igual se está comunicando normal. Entonces podemos ver, solo la batería está prendiendo, no está cargando. Como les vuelvo y les recalco, la batería nueva, 2 veces cambiada. La integridad de aquí hacia allá se le ve normal. La tierra está ahí mismo. El alternador se alimenta de la misma tierra de la del motor, de la carcasa. La red de comunicación está buena. Ustedes pueden ir a la segura que el alternador está malo. Entonces estamos ya con esas pruebas. Vamos a llamar al cliente y a dejarle saber. Allá una red de comunicación, mire, sigue comunicándose. Entonces vamos a ver qué dice. Sale, alright guys, let's call the customer, we need a new alternator. So the customer might buy a used alternator, so original, but it's up to him, you know. The my diagnosis conclude later on can be another things, because this car suffer, you know, from wiring problems, you know, the resistance, everything in there, water going to the terminals in there. So for now the only problem we have is the alternator in here. Después puede darse problemas también, puede venir más fallas, como les digo, ya que estos carros sufren mucho del cablerío, se dañan rápido, la resistencia se pierde, muchas cosas por el agua, por la sal, lo que sea. Pero este problema no es eso, este problema es del alternador, por el millaje, y eso es todo. Entonces vamos a decir al cliente, se le va a reemplazar el alternador, pero ya no se le va a hacer el video de eso. Ya esto queda solo ese diagnóstico nada más. So, I will not do the repair thing in there, or I don't know. Let me decide. Vamos a ver si hacemos, si ponemos, y después hacemos las mismas pruebas y a ver qué pasa. Alright, I don't know, I'll let you know. No sé, y les dejo saber. Aquí tenemos sacado el alternador. Alright, we took it out, the alternator. Here it is. Aquí está, y vamos a chequear que esto es original. So we check this is original. This is a good alternator, you know. They put a lot of mileage in there. Pusieron muchas millas en este. Ahí está el serial si quieren saberlo. Here's the serial. Do you want to know? Maybe you're looking this information. You need to buy parts, use parts in the internet. So there you go. Aquí está. Podemos ver cómo está el estado. Este es el original. Y es el original carro. So, buen viaje que aguantó. Fue bueno. So, ok. So, ya el cliente va a ordenar otro alternador usado original. Entonces vamos a ver si nos trae para probar y continuar. So we're waiting for the customer to bring another alternator used OEM and see what's going on. Alright guys, let's continue checking. Vamos a continuar chequeando. Mi gente, ya hemos reemplazado el alternador. Vamos a seguir haciendo las pruebas y a ver cómo nos sale ahora. Alright, my people already put another alternator, so let's check it and how it is now. Vamos a ver si sigue el problema o se solucionó. Vamos a prender el carro. Let's turn on the car and see what's going on. Ok, ya está prendido. Entonces ahora en el sitio de trabajo tenemos ya 32 y 29, podemos ver. So the duty cycle is 29 now. So fuel lamp is off and we have signal in there. So let's check the voltage now. Vamos a chequear el voltaje.
y a ver cuánto nos está botando. Let's see how much we have. Y ahora tenemos ya el voltaje deseado. Vamos a ver, acá tenemos, so we have the voltage, the good voltage now. So 81, something like 81. And let's see here. Now alternator is charging. At 82. Here. Pure, vamos a ponerle como 3 voltios de caída, pero bueno, estamos ahí. So everything is looking nice. Put it right here. Okay, so it is charging now. Ahora está cargando. Vamos a chequear, seguir chequeando acá. Let's continue checking here. Duty cycle still in 32. Now let's put some lights in there. Let's put some electronics on. Vamos a poner a prender algunos electrónicos para ver cómo funciona el ciclo de trabajo. Cómo le prendemos la luz acá. Pongamos a alta el radio, pongamos el kit. Entonces ahí pusimos ya, le pusimos carga, so we put charge in there, load. Now the duty cycle is going for 38. Now saying no fault. So remember before it was 100%. So now is good. Okay, ahora está cargando bien. Ya le puse carga. So everything is looking alright. Put charge in there. Shut it off. So now let's check the code later. Vamos a checar qué código tiene. Entonces, como les digo, ya esto está cargando. As I'm telling you, this is charging now. A good voltage. Ok, buen voltaje. A ver cuál es el código que tiene. Let's check what code it has. Pueden ver las redes de comunicación, la red link ahí. Vamos a pararla. Y ahí está. Pueden ver. Entonces eso no se está perdiendo la comunicación. I will check the code in there. Check a little bit. Vamos a puede demorar un ratito. Generator circuit, generate circuit range performance, electronic control module, powertrain control module off. So esos son códigos por la baja batería, pero ya está todo. So ese sería todo. Vamos a borrar códigos y ya el carro está listo para irse. El alternador que se le puso no es original, es original pero usado, pero está trabajando. So
So, quiera Dios no de problemas. So this is our original alternator, but it is used. So, I hope everything goes alright, you know, doesn't affect anything here. So that's it, guys. That's it for this case. I will see you next time. A little bit of mechanic. God bless you. I hope you enjoyed this video. Eso sería todo por esta vez. Un ratito de mecánica. Dios me lo bendiga. Y es todo por este caso. Y les veo a la próxima. See you later. Bye. Jesus is coming. He loves. Que Jesús está viniendo y los amo.